agite vestum sacerdotalem, per quem caritas intelligitur potens est enim Deus, ut audiat ibi caritatem et opus perfectum. Vestens sacerdotalem, per quam actas intelligitur potens est enim Deus, ut audiat ibi caritatem et opus perfectum. Deus, sanctificationem omnium auto, cuius vero consecratio plenatio et benedictio est, tu Domine super hos famulus tuos, vos ad presbyteri honorem dedicamus, munus tue, benedictionis infunde, ut gravitate actum et censura, vivendi probens et seniores, his institutsi disciplinis, quas Tito et Timoteo Paulus exposum, ut in lege tua die et nocte meditantes, quod legem redant, quod crediderint doceant, quod docuerint, imitentur, justitiam, constantiam, misericordiam, fortitudinem, ceterasque virtutes in se ostentant, exemplo prebeant, admonitione confirmant, ad curam et immaculatum misteri sui don custodiant, et in obsequum plebis tue panem et vinum in corpus et sanguinem filii tui immaculata benedictione transforma. Et inviolabili caritate in vitam perfectum, in mensuram caritatis plenitudinis Christi, in die justi et eterne judici Dei conscientia plura, fide vera, Spiritus Sancto plene sugant, Periundum Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, mit eum divina regna ad unitate Iusum Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen.